Salut. Bonjour. Ça va? Ouais, ça va et toi? Ça va. Mais il y a tout le monde. Oh bah c'est cool. Oh là là là. Vous avez choisi le bonjour hein? Mais on attend la marche et je crois qu'ils sont pas arrivés encore. Je prends pas ok. Ils arrivent en dernier. Ah voilà, stand-by. On part pas de suite. Reviens. Non. Remets ta veste. On part dans 25 minutes. Ah, il y a Félix. Ça va, c'est quel est votre entraînement? Ça y est, c'est bon. C'est pas enfin, l'entraînement. C'est toi l'artiste? Oui. Enchanté. Je cherchais artiste. J'ai mis ma veste d'artiste. Ah ouais. Autoproclamé. C'est vrai. Hein. Ok. C'est avec quoi ou pas? Le camion. En fait, on est bien d'accord, c'est le mouvement qui déclenche le son, donc c'est vous qui décidez en fait quand ça démarre. Ok, on va se mettre en place. Voilà, d'accord. D'accord. J'ai jamais fait ça. J'aime bien.
c'était trop beau. Sauf qu'on ne fera pas jusqu'à fin d'année. Tu souhaites une bonne année dans ce texte. Vous prenez la perspective dans l'air janvier. Il n'y a pas d'autres choses, t'as pas d'autres choses, d'autres trucs. Pas après, il y a le conseil municipal. Ouais, ça calme. La Celui-là, il n'est pas dans la partition. Si? Non, c'est vrai. Il n'y est pas. Il y est pas. Ah non, il n'y est pas. Il est joli. C'est Dalida. C'était quoi? Allez, Zorba. C'était Zorba. Zorba. Mais elle l'a chanté, Dalida, Zorba.